La place de la République, ex-rond-point Lumumba, accueillit et rassemblait un maximum des sportifs de tout horizon, qui avaient ensemble une énormissime mission, celle de la masse sportive citoyenne qui s'inscrivait dans la ligne droite de faire valoir leur soutien indéfectible à la candidature de Denis Sassou Nguesso en 2021, où les inscriptions mentionnées sur les t-shirts arborés expliquaient l'intérêt de ces jeunes et autres hommes politiques de la ville océane. Cette masse sportive était placée sous l'autorité d'Exaucé Ibam Ngambili, député à l'Assemblée nationale accompagné d'autres élus de la République venus à Pointe-Noire pour la circonstance. Le départ activé, la marée humaine s'est ébranlée au premier abord sur le tronçon de l'avenue Mouekatmato. Arrivé au rond-point de la paix, l'avenue Général de Gaulle était envahie comme au départ jusqu'à la gare centrale, dit place Nelson Mandela, où l'ambiance était sans pareil. Le dernier virage était l'avenue Jacques Buiti, qui au bord de la côte sauvage, tous les participants ont martelé son croc en jambe, les slogans de sentiment, de joie et de réussite avérés à l'endroit de Denis Sassou Nguesso, candidat déclaré de ses jeunes en 2021. Au finish, les langues se sont déliées. Il s'agit de dire que la jeunesse de Pointe-Noire, que la jeunesse du Congo s'est exprimée à Pointe-Noire pour dire que nous soutenons l'action du gouvernement. Nous tenons l'action du président de la République. Nous avons vu récemment la signature d'accord avec le FMI, que le gouvernement se bat pour que notre économie soit relancée. Et les jeunes, après avoir présenté un peu tous ces atouts et apporté leur soutien à la fois à l'action gouvernementale au président de la République, ont voulu boucler par une boucle pour dire que 2021 est bouclé. Notre champion, notre candidat, c'est Denis Sassou Nguesso. Véritable démonstration autour de la mobilisation des marcheurs. La marche citoyenne ayant pris corps autour de cette thématique se poursuivra dans d'autres localités de la République pour exprimer la même cause.